No time. There is no time for anything, since there is never time enough. Your life is squeezed down into certain limits that keep you like in a straitjacket, out of any possibility of freedom, since your time is limited and always short. And the more you use it economically, for all that has to be done and executed, the less time you have. Not even time enough to sleep. And then you have to work in constant overtime, and you will never reach that spare time, which would finally allow you to resolve the matter of not ever having time enough to live. Tidsbrist. Du har inte tid för någonting då tiden aldrig räcker till. Ditt liv är pressat inom snäva gränser, in i tvångströjan av tidens stress som utesluter varje form av frihet, då din tidsbegränsning alltid är för kort. Och ju mer ekonomiskt du använder den för allt som måste uträttas och genomföras, desto mindre tid ser du dig ha och inte ens tillräcklig tid att sova. Då du alltid måste jobba övertid och aldrig får du någon fritid till att äntligen få ledigt för att kunna lösa ditt problem med tiden som en bristvara som aldrig ens kan ge dig tid att leva. In praise of beauty, may I touch your hair and ask you nevermore to cut it? That's the foremost evidence of beauty in any human being, that she knows to cultivate her hair correctly. There is nothing wrong with beauty, it can never be offensive. Even when it is seductive and distracts your concentration, it is fully meritorious only and to be encouraged. Beauty as an escapism, deluding people to disorientation, is no less supportable, since it is not beauty's fault. If people go astray, it is entirely their own responsibility, since only they themselves can do it. Beauty is a solace and a bandage for the tortures of reality, and who can blame a nurse for dressing wounds? So let me live for beauty, since there is not much else to live for. Quite happy with the fact, vicissitude, and knowledge that the truth of love and beauty always will survive me. Livet för konsten, en attityd. Råd till en konstnär. Skit i karriären! Vad spelar det för roll om du ej tjänar pengar på din konst, så länge du kan arbeta och vara kreativ? Var tacksam för att du kan undgå vara prostituerad, som ju hela världen är för övrigt, blint beroende av kapitalets slaveri, i passiv följsamhet med den politiska korrektheten som döda fiskar följer med den okritiska strömmen av den hjärntvättade allmänhetens blinda lydnad under media. Se ditt verk som ett personligt offer av din kreativitet till tidlöshetens lov och högre dimensioner av kvalitativ och mer bestående universalitet, och strunta i din samtids likgiltiga intighet och ta all frånvaro av erkännande som en komplimang. Om de ihjäl refuserande förlagen inte reagerar utom genom svarslöshet och hänvisning till papperstrimlaren, så är din byrålåda 1000 gånger mera värdefull som säker hemlighetsbevarande skattkammare. Du vet själv värdet av vad du har skapat. Var är det tillräckligt så som motivering till att ständigt fortsätta gå vidare och skapa mera? My love, your mystery has never ceased to bother me with its consummate irreproachability, combined with unapproachability and all ideal traits of a woman, not just beauty of both soul and body, but above all an astounding comfortableness. Since you have never made demands, you never asked me for gratification, never wanted money or my property, always left me to my freedom and alone when needed, while the only thing you wanted me to give was time, for you and for our love, which I most willingly bestowed, since that was all you asked for.
Maybe that's the most important thing a man can give a woman, while in our present world of stress and lack of time, that's also the most difficult of things to offer, which is a most shameful sign of the condition of our world today, when we can't give what's most essential between man and woman to bestow. Tired out. How can I love you, being such a monster of deceit and double standards, volatile capriciousness, and no reliability at all, save for abscondence? I have always loved you, but I've never reached you, as if your life's sport was never to get caught, or even grasped, or even palpably definable. Our love is a cruel game of hide and seek, and when at last I had you for myself, you proved as fleeting as a shadow, as if all you wanted was to get away, while I was stuck with desperately missing you. Your darkness never scared me. On the contrary, your main attraction was to me your minefield of experimenting wildly with your human research, but I could never be a part of it. That's maybe what was separating us from the beginning. Your precarious recklessness in absolute demands for ruthless independence in your freedom, while I never settled for a compromise in love. I had to have it all and all of you, while you reserved your best part for the possibility to leave and get away. The worst part is that I can love you but the more for your evasiveness in your perpetual refuge, in vainly chase your shadow even into darkness. Catching up. As we met again, the stars began to sing, and to my infinite surprise, you proved more beautiful than ever. We have both had our hardships, our souls are maimed with scars and ulcers, as the scumbags of incompetence and ignorance could never stop harassing us. But we survived with our wings quite intact and more prone to fly more skillfully than ever. Our reunion was traumatic for its overwhelmingness, since we were separated for too long. And although our union tragically will remain impossible, all we can do is hoping it will not be such a long time of insufferability until we meet again. Your present absence, although you are so sorely missed, your presence is a case of omnipresence in your absence, since it's almost palpable in the ethereal substance of your essence, as the presence of your being overwhelms my mind the more for your so hopeless distance. I am paralyzed by being lost without you, and yet you are still so close and present, ever in my life and mind and alien existence, as if you could never exit my heart's residence, although no one is more free of me than you. It is a paradox in more than one sense, as it all ends up in something of a sentence that I'll never do without you for your absence. Kärlek på distans. Avståndet gör kärleken mer kännbar i den sorg som saknad väcker, i förening med en otsäglig längtan. Ofta är det sagt, den kärleken är störst som svårast har för att få fram sig själv och svårast är att uttrycka. När en kärlek lider av att icke finna uttryck i de rätta orden är det för att den är djupast och mest ovärderlig. Därför kan den inte finna ord, då orden inte räcker till, då kärleken som äktast även kräver mest i uttryck av sin sagesman. Han kan ej kompromissa med sin ärlighet, och kärlekens som kräver endast det mest absoluta. Sådan kärlek kanske odlas och mår bättre på distans än vågar att riskera renheten och äktheten i känslor som ej tål den ringaste forcering. Love at some safe distance.
Distances make love more vulnerable in the sadness raised by longing, aggrandized by missing you outrageously. It has been said that love is greatest when it cannot find sufficient words, and all expressions never are enough. When love suffers from inadequacy of expression and the proper words, it is because it is too deep and honest, and therefore demanding too much of its owner, who can't compromise with his own truth of honesty or of his loves, which must demand the absolute. Such love is maybe better off at some safe distance than will risk its purity, sincerity and honesty in feelings that can't bear corruption. Waiting. Awaiting your return from overseas at least fills up my life with longing. Waiting is an unendurable eternity, but still just one brief moment of our lives, completely neutralized when you return to nothing. Like all tantrums, tribulations, pains and sufferings for your love's sake just vanish, when at last we are together once again, all sufferance made null and void. The dreariness, depression, darkness and despair meanwhile though are not to be borne with, and there is no hell more fatal than to have to do without your love. When she is there, you are the ruler of the world, and when she is gone, you are worse off than any fallen angel stuck in hell forever without hope. So we shall smile indeed when you return, and may your glorious return then be a continuity forever. Svartlistad? Frågetecken. Familjen var den bästa tänkbara, perfekt på alla sätt och vis. 4 välskapta, begåvade och vackra barn. En kreativ skulptris till moder, alla musikaliska som fadern. Och så uppstod ett missljud. En av sönerna förfördes av sin rockmusik och kom i dåligt sällskap, men blev så omsider frälst av en manipulativ sekt. Och alla syskonen kom med och följde efter. Även modern övertygades och satsade sitt liv på detta, alla utom fadern, som ståndaktigt höll sig utanför. Men så tog även yngsta sonen efter 2 studier av firman avstånd. Han fann sig berövad av 2 värdefulla omistliga år, de viktigaste ungdomsåren, vilket skulle komma att förfölja honom hela livet. För det skull hade han avbrutit sin skolgång och fann sig nu hopplöst utanför sin tid och samhälle. Och fadern, han hade förlorat mest. Han såg sin härliga familj gå helt förlorad åt en hänsynslös amerikansk vinstsugen religion, den dyraste i världen, som ej släppte taget någonsin om sina offer. Detta fick långtgående och oanade konsekvenser. När han dog testamenterade han sin välskyddade förmögenhet med sparsamhet förvaltad under alla åren till sin hustru och till barnen, men hans änka fick ta ansvaret men var ej ekonomiskt kompetent. Vad hon ej frivilligt betalade i arvsskatt slösade hon bort på sin religion, där 3 av hennes barn redan slösat bort i stort sett hela sina liv på bara dyra illusioner. Ju mindre sagt om detta, desto bättre. Den 4. En författare fann det ej lätt att komma fram i världen som idealist med enbart konstnärliga ambitioner inom nischer som ej var politiskt opportuna, så han bara refuserades i åratal och i decennier av förläggarna, som bara tänkte ekonomiskt och gav fan i konstnärliga kvaliteters hänsyn, så att han befarade sig vara svartlistad av den politiska korrektheten. När han efter 43 års refuseringar som 60-åring alltjämt ej bemöttes av förläggarna med annat än nedlåtenhet och nonchalans, då manus aldrig mera skickades tillbaka utan blott försvann förmodligen i dokumentstrimlingsmaskinen, insåg han att han ej någonsin skulle bli accepterad av förlagen, etablissemanget, samhället och läsarna.
Vad hjälpte alla hans romaner, dikter, dramer och essäer, kunskaper, sociala dokumentationer, kvalitet och arbetsresultat? Då började han dricka. Han var 60 år, vid bästa hälsa och vigör med alla marginaler kvar, så det var bara att de missunna sig whisky, vin och jägermeister, medan han dock fortsatte som vanligt med att arbeta. Det bästa han kan hoppas på är att det alltjämt skall bli många år som han åtminstone kan fortsätta med drickandet och arbetet. Remembrance. Should I not long back to places of my love and friends, and only live to find them once again, revisit them with joy and candour, as they must remain a continuity of love and friendship and communion forever? Sorely I will miss you, but retain the comfort of preserving you, and ever visit you again in my remembrance, always thinking of you now and then, and always looking forward to the moment when at last we may rejoin again, to smile indeed for yet another moment of some days, to cultivate and piously maintain our lasting union and belonging to each other for as long as there will be remembrance. Hågkomst. Skulle jag då inte se tillbaka till de platser där jag älskade och umgicks med intima vänner och blott leva för att återfinna dem, besöka dem på nytt med värmens innerliga glädje som det måste utgöra, en kontinuitet av vänskap, kärlek och samhörighet för alltid. Jag skall synnerligen sakna er, men trösterikt bevara er i hågkomst för att alltid och på nytt besöka er i minnena och stedset tänka på er för att innerligt se fram emot det ögonblick av några dagar då vi har att kultivera och bevara vår bestående union och eviga samhörighet så länge som vår hågkomst ännu lever. A dark secret. You came to me through darkness, out of my supreme despair, of disappointments and annihilated expectations, fatally depriving me of all my faith in man. But by the revelation of your personality with similar experience to my own, you opened up a new world of discovery, of possibilities and promises of love. And with the abyss of your tragedy you never failed to give me light and hope, as if the hell of blood and tears was a prerequisite for the reward of wisdom and accomplishment. The black hole of your presence then must needs remain my arduous passion and continuous addiction, fencing me irrevocably in for good in your dark universe of love. En mörk hemlighet. Du kom till mig i mörkret av min yttersta förtvivlan, av besvikelser och brustna illusioner som berövat mig all tro på människan. Men med din uppenbarelse, med liknande erfarenheter, öppnade du dörren för mig till en ny värld att få upptäcka av möjligheter, löften och av kärlek. Och ur mörkret av din avgrundstragedi har du ej upphört någonsin att ge mig ljus och hopp, som om ett helvete av blod och tårar var nödvändigt för att uppnå någon äntlig mognadsvisdom. Därmed måste närvaron av din själs svarta hål bli min kontinuerliga passion och lidelse, med hänvisning för gott till mörkrets universum av din kärlek. Harvest. O blessed night of ecstasy, when everything is perfect in a love affair that knows no bounds and has no end and never even probably had a beginning. It is timelessness of love and joy at that of some infinity, as health and harmony come out triumphant after crisis filling up a lifetime. Ask me not about the nature of this bliss, but share it only and enjoy it, as you never know how it might once again be interrupted.
Walk with me into the sun, take care of every aspect of the full-blown ripe enjoyment, and remember it forever when it's past. And thus you might bequeath it an eternal continuity.